يا حبيبي. Поздрав од Боби за неговата съпруга Агнеса и също така за техните деца Пламен и Алберто от село Габровница. Я хабиби, я хабиби. Ровава кајди кава мечавен коборвон бариле меромња са сиом буто бре таджанеса кобор тут мангава Агнеса обоби туке керела каја гили тут ме набистрава во срце ме туке дава. Пламене и Алберто одаде Боби најте му келтумен Теджанена тумаро дато Боби си тумари римската стена. Ајде ме речаве о Пламен тајо Алберто тумен си ен мо срце ме сијом тумаро дато Боби никога најте ме кав тумен таро баро село Габровница обови а кава Теджанена мечаве а каја гили си тумен ге о Пламене тајо Роберто кај си ко барвалипе тај ко са стипе а и Агнеса си е ки е качовел јашате ромњаке е барваљаке а ти са суј и перуните си тумари подкрепа и најкрасивата на криво долу. Я хабиби, я хабиби, тут мангава, тут мангава. Ровава кајди кава мечавен коборвон бариле меромња са сиом буто пре Теджанеса кобор тут мангава тут Агнеса туке керела а каја гили обоби тут ме набистрава мо срце ме туке да